Tere ka minu poolt. Et mina saan jätkata siin, kus minu kolleegid on juba teinud väga põhjaliku eeltöö. Et tulla tagasi siis praktilise aspekti juurde, ehk siis tee juurde tagasi. Olen Edgar Runge ja Telias tegelen andmeside teenustega. Nüüd juba varsti 7 aastat. Ja kõik, mis puudutab turvalisse andmeside, ei ole uudis. Et sellega Telia nagu, noh, Tiger on juba 15 aastat tegelenud sellega Telias. Ja meie teenused on ka sellega seda teemat puudutanud, aga pigem selliste hästi eri lahenduste tasemel. Et meil on väga suur jalajälge need erinevaid turvasüsteeme ja lahendusi me oleme ehitanud aastaid. Aga see läheb kogu aeg aina keerulisemaks ja nõudlus kasvab ja ohtude suurusjärg on juba täna hoopis midagi muud, kui ta oli 5 aastat tagasi ja nii edasi. Selle Emori uuringu järgi, Eesti IT-maastiku uuringu järgi, mida meie tellimusel just täna siliti läbi viidi, enamus Eesti ettevõtteid muretseb ühe asja pärast, et asjad töötaksid, et IT-süsteemid töötaksid, et asjad ei katkeks. Seda peetakse võib-olla, no sellest uuringus, kui midagi tuli välja, siis see oli üks leid, et tõesti seda peetakse oluliseks, et süsteemid töötaks. Ja see on üks osa turvalisusest, käideldavus, et asjad tiksuks, sest muidu äri jääb seisma. Meil peab olema plaan B, nii nagu sellel alumiiniumi tehasel, millest Taavi rääkis esimest ettekannes, et keegi ikkagi mäletab need vanu retsepte ja kuskil on ka paperi ja pliiatsi protsessid ka olemas. Sellest on just hiljuti räägitud seoses elektrikatkestustega, et miks piiripunktides on nagu ära unustatud seda, et asju saab ka teisiti teha. Et mina siis täna võtakski nendest kõikidest praktilistest lahendustest, mida võib kasutusele võtta ja keskendun just andmesidele, kuna see on minu fookus ja tulemüürile, uue põlvkonna tulemüürile, mida ta teeb, miks seda on vaja ja miks seda võtta teenusena. Aga alustaks sellest, et mis asi see... kus on selle koht kõikidest erinevatest meetmetest, mida me kasutame küberturve tagamiseks. Et muidu küberturve me tagame 3 tasemel, ehk siis andmete tasemel, nagu täna on juba räägitud, meil tuleb varundada andmeid, sellest ei ole pääsu, meil tuleb need varundada eraldi süsteemidesse, veel parem füüsiliselt eraldatud süsteemidesse. Need tuleb tagada turvaline ühiskasutus, et siis ikkagi kas või paperiga ja pliiatsiga ja mis iganes süsteemiga tagada seda, et need inimesed, kellel on volitused, pääsevad neile andmetele, mis on neile ette nähtud. Seadmete tasemel hoiame seadmed lukus, väga lihtne, et kass astub peale, laps võtab kätte, vahet ei ole, midagi juhtu, kui sead on lukus. Antiviirust tuleb kasutada igal pool, eks siis see niinimetatud endpoint protection kasutaja seadme kaitse peab olema igal seadmel, mis seda võimaldab. Kahjuks tänapäeval on hästi palju neid nutividinaid, kus tegelikult see ei ole enam meie otsustada, et me ei saa see enam mitte midagi parata. Ja kahjuks neid seadmeid ei toodeta lähtudes turvalisusest, vaid mugavusest. Et sellest ma räägin edasi, et kuidas siis nende puhul mida saab teha. Ja krypto, et... Täna juba räägiti sellest, et tegelikult hästi lihtsate vahenditega saab krüpteerida iga kasutaja seadme. See on juba see funksionaalsus sisse ehitatud igasse telefoni, praktiliselt igasse arvutisse, seda tuleb lihtsalt sisse lülitada. Ja muidugi tuleb silmas piirata seda, et kui me unustame selle parooli, andmed lähevad kaotsi. Esimene punkt. Andmed peab varundama. Eks? Nii et jah, tõesti, paroolid lähevad keerulisemaks, parooli võib unustada, parooli võib kaotada, seada läheb lukku, lukust võib-olla lahti ei saagi, võib-olla süsteemid võimaldavad, et kui meil on ikkagi siin haldusega mingisugune lahendus, ka Telia pakub sellist arvuti töökoha haldusteenust ja siis on võimalik taastada parooli, on võimalik asendada parooli, on võimalik vahetada parooli, aga kuna see peab olema piisavalt turvaline ja see peab olema päti jaoks nagu päti kindel, et siis lõppude lõpuks, kui kõik paroolid on kaotatud, siis andmed hävinevad. Ja ka iPhone'i, Apple ütleb, et kuulge, sorry, nad on läinud, eks ole. Ja ka kui tuleks see prokuror tuleb nende juurde, ütleb, tehke ikka lahti, nüüd ütlevad, ei sorry, siin ei ole midagi teha, need andmed on läinud. Eks nii, et sellega tuleb arvestada, aga siiski tuleb krüpteerida iga kasutaja seadme, kus on andmed, kus on ligipääsud ja nii edasi. Ja nüüd me jõuame võrgutasemele, see on see, millest mina räägin, ehk siis
ühendused peavad olema turvalised. Eeldatavasti nad on dubleeritud, et siis meie süsteemid ei katke, sest kui midagi juhtub, keegi kaevab või puurib auku või ma ei tea, midagi teeb, eks ole, kaabel kahjustatud, peaühendus katkeb, varuühendus hakkab tööle. Eks peaks kasutama turvalist kaugtööd, turvalist sisevõrku ja turvalist laivõrku. Ja kuidas seda teha lihtsate vahenditega? See on võimalik ja selleks on hästi palju partnereid ja meie olema üks partneritest, aga võib-olla esimene küsimus oleks, miks? Aga sellepärast, et internet ei ole kunagi olnud mõeldud turvaliseks süsteemiks. Internet algul oli tegelikult privaatvõrk. See oli kinnine keskkond, mis oli loodud väga konkreetsete eesmärkidega katsetada, ehitada midagi sellist, mis jääb tööle ka siis, kui üksikud sõlmed on kahjustatud. Ja siis oli hästi palju erinevaid võrke, hästi palju erinevaid protokoole. Internet oli üks nendest või siis nimetame seda IP-võrguks. Ja veel 50 aastat tagasi paljudest mäletavad, kui palju erinevaid võrguprotokoole ja erinevaid tehnoloogiaid oli. Nüüd on ellu jäänud ainult üks internet, IP-võrk ja kõik tahavad seda kasutada. Selleks on üks põhjus see, et internet on lihtne. Sellega liituda on lihtne, seal on kõik vaba ja vabadus kõigile meeldib. Selle peal saab teha äri ja ütleme niimoodi, et ilma suurte kulutuseta saab sinna siseneda. Eks? Aga turvalisus seal ei olnud kohe alguses peale. See tegelikult see oli mõeldud nagu kinnine süsteem, kinnine võrk, kus millega liituvad väga soliidsed akadeemilised või riigiasutused või militaarasutused ja seal on soliidsed inimesed. Nad ei tee pätti. Eks? Aga siis mingi hetk see kasvas ja sellest sai avalik võrk. Nii et täna see on avalik võrk ja tuleb arvestada sellega, et niigu iga sellise lahtise süsteemi puhul seal on riske rohkem kui kinnises võrgus. Nii et meil on alati tegelikult igal äriühingul, igal ärimudelil on alati see valiku vabadus, eks ole, et kas ma kasutan ütleme ise enda privaatset võrku, ma võin ju ise kaablit tõmmata. Ma võin ise ühendada oma kabinetid ja oma majade, mida iganes, eks ole. Või ma lähen võtma midagi teenusena, või ma hoopis kasutan mingisugust tasuta asja näiteks. No, nagu üle õhu midagi teen, üle interneti midagi teen. Et need on need valikuvabadused, eks ole. Aga selles avalikus võrgus, kus nagu turvalisus ei olnud eesmärk kohe alguses peale, mille alusprotokolli tegelikult on siiamaani muutmata. Sellised asjad nagu BGP protokoll ja kogu see probleemistik, mis sellega seondub, et seda hijackitakse, suunatakse kuidagi ja väär kasutatakse. Miks? Aga sellepärast, et tegelikult internet oli mõeldud ellu jääma. Ja see ellu jäämine tegelikult põhineb usaldusel. Et ruuterid usaldavad üksteist. Nii et vaataks korraks sisse, kuidas see toimib. Ruuterid usaldavad üksteist. Eks ole. Ruuter on nagu võt see mees seal. Eks ole? See on raudtee hargneb. Tuleb rong, okei, okay, see rong läheb sinna, suunab, eks ole. Tuleb teiselt poolt rong, aha, rong läheb sinna, suunan, eks ole. Et tegelikult iga ruuteri juures see tee hargneb ja siis ruuter teeb otsuse. Ta on mingisugused tabelid, IP-aadressite tabelid ja siis ta langetab otsuseid. Ja ta langetab need otsuseid heas usus. Et see info, mis tal on, eks ole, et kus see rong tuleb ja kuhu ta tahab minna, on korrektne info. Eks? Ja tegelikult tema ainuke eesmärk on suunata õigesti, õiges suunas, nagu lasta see rong edasi. Temale tuleb info selle kohta, et kus on mingisugused rikked edasi, eks ole, et järgmises jaamas või kuskil on mingisugune probleem, eks ole, et siis ta ei suuna sinna. Ja sellepärast need ruuterid omael suhtlevad, vahetavad andmeid, et siis need paketid liiguks õigesti. Eks ole. Aga mida see tähendab siis teie ettevõtte vaates, et teil on internetiühendus ja teil on siis see ruuter? See tähendab suurt väravat. Eks ole. Väravat suurde maailma, võtame sinna gigabitise ühenduse, väga hea. Eks ole. Ja selle ees on silt tere tulemast, sa oled internetis. Ja ees on väga lahke vana. Ja tema eesmärk ongi, nagu too mees seal raute jaamaseks, et tegelikult ta on väga sõbralik, ta peab olema sõbralik, sest kommunikatsioon peab toimima. Tema eesmärk on liigutada pakette edasi võimalikult tõhusalt. Nii et ta peab usaldama ja ta usaldab, et ta on heas usus, et tuleb nüüd see jäätise auto, eks, et Tarmo tellis jäätist, saadame edasi.
Kas Tarmo tegelikult tellis jäätist? Teda ei huvita, absoluutselt. Kas sellega kaasas tuleb mingisugune pahavara? Teda see ei huvita. Ta ei vaata sinna sisse tegelikult. Ja kui selliseid autosid tuleb väga palju, siis tema ei pane nagu oma seda nimekirja maha ja ütle, ma tõstan käsi, mina ei, ei räägi, eks ole. Ei, ta ikkagi püüab nagu iga ühe läbi töödelda nii kaua, kui ta jaksab. Ja siis mingi hetk ta võimete piirid on ületatud ja siis, mis juhtub, noh, kogu süsteem lihtsalt on üle koormatud ja siis ta enam ei tööta. Nii et võt, need DDoS-rünnakud, mida nüüd Aiger näitsin väga konkreetse näite, et nad toimivad täpselt niimoodi, et lihtsalt suunatakse väga palju neid pakette ühe konkreetse ruuteri suunal, et ta lihtsalt üle koormata. Ja kui ta on üle koormatud, siis ta hakkab töötamas ja ühendus lihtsalt ei funktsioneeri. Aga enamus ajast see ei ole niimoodi. Ta ikkagi funktsioneerib, aga lihtsalt muutub kõik aeglasemaks teie jaoks. Sest need täiesti suvalised paketid, nad tulevad pidevalt laiast internetist, mitte ainult need, mis on vastuseks teie enda päringutele või teie töötajate päringutele. Ja täiesti suvalised asjad, nad tulevad kogu aeg ja marsruuter peab nendega kogu aeg toimetama, midagi tegelemaks. Et siis see lihtsalt muudab töö aeglasemaks, et selle vastu võiks nagu midagi mõelda. Aga nüüd, kui me vaatame, kuidas siis asjad toimivad väljapääsu suunal, siis on veel hullem. Sellepärast, et väljapääs on täiesti vaba. Et seal ei olegi seda mehikest vaja ja üldjuhul ei olegi. Et lihtsalt on suur väljapääs, value seat. Nii et siis, kes iganes ühendab ennast teie võrguga, kui see on võimalik, kui seal ei ole mingid rakendatud erinevaid kontrolle selleks, et mitte lubada üldse oma võrku, et siis võrgus olles teatakse, et väljapääs on seal, kõik, palun mine. Nii et heas usus, see rong peab välja minema, me suuname ta kuhu iganes, ma ei tea, Postimees.ee või Amazoni või kuhu iganes, see rong peab välja saama, kõik. See on ainuke asi, millest ruuter hoolib, eks. Nii et kui hakatakse mingit imeliku asju tegema, lihtsalt tuuri panema mingit asju, kaupe, värki, eks, et siin ei ole nagu mitte mingit kontrolli, selleks ei ole ette nähtud, et kõik läheb välja. Palju hullem on siis, kui sees on mõni Trooja hobune, sellepärast, et siis seda Trooja hobus saab ka kaugelt juhtida. Miks? Aga sellepärast, et välja on kõik lubatud, üldjuhul. On kõik lubatud. Nii et kui sisse tulevalt see vaneka ikkagi küsib, kuule, et aha, jäeti see auto, okei, ma tean, et oli tellitud. Et Trooja hobuse puhul ongi see, et vaata, et ta pöördub seest välja ja siis tal on õigus saada vastust. Ja siis vana ütleb, et jah, keegi minu nagu võrgus sees küsis midagi ja siis laseb nagu vastuse sisse. Ja siis on kaugjuhtimine võimalik. Ja niimoodi toimibki enamus probleeme, mis tegelikult mõjutavad täna absoluutselt kõiki võrguseadmeid, absoluutselt kõiki kasutajaseadmeid. Igas kasutajaseadmes on olemas mingisugune nõrkus. Küsimus on, et millal me sellest teada saame? Üldjuhul see toimib nii hästi, et need nõrkused on teada ainult teatud ametitel ja nemad kasutavad neid ainult meie heaks. Muidugi see nii ei ole, aga nii pea, kui see satub mustale turule, ehk siis kurja tegelikele elementidele on see teatavaks saanud, siis kohe tulevad patchid. Miks? Et sellepärast, et siis on probleem ja siis juba tuleb avalikustada. Muidu seda hoitakse saladuses. Ja see on kõige suurem probleem, et sellised suured agentuurid, kes tegelikult teavad neist nõrkustest, nad ei avalikusta neid. Nad hoiavad need oma relva varuks, selleks, et kasutada kellegi vastu. Et ainult siis, kui nende parim enne aeg on möödas, need on juba kasutatud või need on keegi tuuri pannud, nii nagu NSA-st on lekkinud nii ühte kui teisteks ole, et seda saab juba mustal turul kasutada, et siis nad hakkavad neid avalikustama ja siis kas nemad või akadeemilised asutused annavad siis nendele tootjatele, selle sama ruuteri tootjale antakse teada, et kuulge, et me teame, et nüüd siin on selline nõrkus, et kui te seda nüüd korda ei tee, siis arvestage niimoodi, et poole aasta pärast see on niikuinii teatavaks saanud. Antakse ikkagi armu aega natuke, sellepärast, et see on selline eetiline häkkerit, kui see öelda, noh, eeskiri, millega nad peavad siis nagu arvestama, et need
musta kaabuga inimesed, nemad ei hooli sellest, nemad ei arvesta, et nemad lihtsalt kohe kuritarvitavad, aga valge kaabu häkkerid, nad leiavad viga, nad teavitavad, annavad aega, aga nad teavad, et tootjad üldjuhul ei ole motiveeritud need vigu kõrvaldama. See on liiga keeruline, see on liiga kulukas. Ja sellepärast seatakse väga konkreetsed tähtajad nende korda tegemiseks. Ja kui teie võrgust hakkab levima mingisugune pahavara ja seda toimub väga palju, et siis samamoodi mingi aeg, kui see mõjutab Eesti teisi kliente või ütleme Telia võrgu teisi kliente, et siis me saame sellest teada ja nagu Aigar ütles, et siis me sellega toimetame, mida me teeme, et siis me võime lihtsalt selle ühenduse kinni panna selleks, et selle nakkusohtu siis kuidagi peatada. Aga see ei pea nii olema. On valikuid, on võimalusi, kuidas teistmoodi teha. Et vaataks korra, et mis on need lahendused. Et üks lihtne lahendus on lihtsalt kaduda interneti kaardilt. Ja ma ei räägi siin sellest, et tuleb juhtmed seinast välja tõmmata. Arukas on teatud süsteemid hoida eraldi. Et sellest on juba täna räägitud, kui ta on tootmiseks kriitilise tähtsusega alamvõrk, see ei pea üldse olema maailma interneti ühendatud. Haiglates on väga palju vanu süsteeme, vanu arvuteid, kus on patchimata mingisugused Windows XP masinad ja see on täiesti okei, sellepärast nad mitte kunagi ei satu maailma interneti ja maailma internet kunagi ei ulatu nendani. Nii et siis tuleb lihtsalt katkestada, et siis see rong, ta, mis tuleb teie suunal, ta lihtsalt ei jõua teieni. Et kui paljudel kodus on pordid kinni, koduse interneti pordid kinni, sisse nad pordid. No, ma väideks, et enamusel võib-olla te lihtsalt ei hooli sellest, sellepärast, et juba telekom tegid seda tee eest, et teenuse pakkuja on seda juba teinud, eks ole. Nad lihtsalt pannud pordid kinni. Tähendab seda, et teid ei rünnata nii, nagu rünnati võib-olla 10 aastat tagasi, siis kui see ei olnud hea tava. Et siis oli niimoodi, et iga tudeng, kes hakkas oma laborisest nagu skaneerima Eesti alamvõrke, et siis ta sattus ka teie arvutisse. Ja siis teie arvuti pidi kogu aeg nende sisse tulevate skaneerimiskatsetega tegelema, eks. Et täna see on ettevõtete probleem, sellepärast, et kodukasutajatel vaikimisi pordid kinni. Ettevõtetel ei ole ja enamus ettevõtet ei saagi seda teha. Mida on võimalik teha? On võimalik ehitada oma laivõrgud privaatse ressursibaasil. Oot, see on see samune Telia KVL, millest on täna juba räägitud. Et siis teie kontorid ei ole avalikus internetis üldse nagu kätte saadavad. Miks? Sellepärast, et nad on privaatvõrgus ja need ühendused toimivad privaatvõrgus ja mitte keegi ei saa mitte midagi pommitada. Polegi midagi pommitada. Et kuskil on üks interneti väljapääs, mis toimub läbi tsentraalse tulemüüri ja seda tsentraalse tulemüüri saab pommitada. Aga see on üks koht, mida me saame kaitsta, et me ei pea nagu igat otspunkti eraldi kaitsma. Et nüüd siis on võimalik ja lihtsalt eemaldama interneti kaardilt ära. Teine variant püüame muuta kuidagi nähtamatuks. Et see ongi see VPN-imine. Et kõik võimalikud VPN-imised, et seda kasutatakse ka selleks, et Amerika Netflixi vaadata, eks ole. Et VPN-iga on see asi, et sa võid olla küll nähtamatu, aga seisad paigal, et varem või hiljem kuul ikka tabab. On ju. Ja see nähtamatu mehe lugu lõps ju ka kurvasti, eks ole. Mitte sellepärast, et ta nähtavaks muutus, et sellepärast kuul tabas, eks. Nii et täiesti kogemata, nii et relvastume. Ja seda me teemegi. Paneme siis need võimsamad ruuterid ja ehitame need kõrgemad müürid, eks. Aga mis on kõige tähtsam, hakkame kontrollima. Ehk siis rakendame selle tolli kontrolli, et vaatame, mis tuleb sisse, mis läheb välja ja see on väga lihtne. Nii et siis mida teeb see uue põlvkonna tulemüür? Ta lahendab just neid probleeme. Et ta kaitseb meie kontoreid internet sisse tungivate küberohtude eest. Meil on pordid lahti, sellepärast, et seal on erikriitilised teenused. Mida ta teeb? Ta lihtsalt tegeleb kõigi nende päringutega tõhuselt, et see interneti ühendus ei muutuks aeglasemaks. Veel parem, kui seal on kossi reeglid, eks ta paneb prioriteedid paika, et ta kohe teab, eks ole, et mis liigub eelisjärjekorras. Ta teostab pahavara kontrolli kohe sisenemisel. Nii et siis, kui keegi püüab vajutada sellele kirjas sisalduvale õngitsemislingile, siis vastust ei tulegi. Miks? Aga sellepärast tulemüür lihtsalt paneb käe ette. Nii lihtne see ongi. Need õngituskirjad on muutunud tõesti väga problemaatiliseks, sellepärast, et enam ei kasutata mingisugust kehva Google Translate või masinatõlget. Et nad tulevad juba väga ilusas eesti keeles, nad tulevad tegelikult väga usaldusväärsed ja see on statistika.
need saadetakse väga eri teemalisi ja kui see võib juhtuda niimoodi, et see kuidagi nagu langeb kokku mingisuguse minu jaoks olulise teemaga, siis ma võingi jääda uskuda. Nii et ütleme, kui minule tuleb mingisugune õngituskiri sellest, et ma olen roosi kimp tellitud, ma tean, et ei ole, siis no, ma ei vajuta üldjuhul, eks ole. Aga kui ma ootan mingisugust Amazoni kaupa ja mulle satub tulema kiri, mis ütleb, et tracki siin või vaata sinu nüüd pakk on kuskil, ma ei tea, tollis ja ootab mingit kinnitust, suure tõenäosusega ma vajutan. Sellepärast, et see kuidagi nagu, noh, see läheb mulle korda, see teema läheb mulle korda. Nii et jah, mind koolitatakse siin teljas, et ma ei tohiks seda töö juures teha, töövõrgus teha, eks. Nii et siis ma võib-olla ootan, kuni ma joon koju, eks, ja kodus seda teen, eks ole. Kui mul on nagu, noh, vahepeal ma mõtlen ja siis võib-olla lähen nise Amazoni otsima ja siis ma ikkagi ei vajuta selle lingile. Kui peaks juhtuma niimoodi, et ma vajutan selle, siis tulemüür lihtsalt paneb käe ette. Ei lähe läbi. Ta pakub ka kaugtöö lahendust selleks, et pääseda laiast või siis avalikust internetist turvaliselt sisse. Kui see vajadus on olemas, siis seda saab väga lihtsasti kohe lahendatud ja sellest ka on täna räägitud, et VPN-i peaks maksimaalselt kasutama, sest me oleme ikkagi sunnitud kasutama avaliku interneti igal pool, kus me asume väljaspool oma kodukontorit. Need kõik võimalikud avalikud wifid. Hea on mitte ühendada tundmatu wifi võrkudega, sest seal on omad probleemid ja nendest me räägime ka väga palju, aga kui ma kasutan ka mingit teadaolevat usaldusväärset võrku, et ka Tallinna linn ehitab täna väga palju häid wifi võrke ja võib-olla varsti nad on trammides igal pool, eks ole, et ikkagi VPN-i kasutus on tegelikult hea hügieeni meede. Ja tekib ülevaade sellest, et kuidas me siis interneti teenused kasutame ja kui palju ohtusid on tõrjutud ja võib-olla see ongi kõige tähtsam. Ma ei taha teada nendest ohtudest, ma tahan, et need oleksid lahendatud tegelikult. Ma lihtsalt tahan, et see kaitseks mind. Ma ei taha nendega tegeleda tegelikult. Jah, vahest tuleb tegeleda, kui on mingisugune nakatanud arvuti sellepärast, et mõni kasutaja seadme meie võrgus jäi uuendamata või tõesti midagi juhtus, eks, sellega tuleb tegeleda. Aga üldjuhul ma ei taha sellest tegeleda, ma ei taha sellega tegeleda, ma ei taha selle peale aega kulutada. Nii et ja samamoodi kontroll siis kontorist väljuvate interneti päringute üle. Nii et siis kui me kasutame need võrkvärki, need nutividinaid ja nemad nagu järsku saavad kuidagi kompromiteeritud ja see kohvimasin, külmik, mis iganes robot tolmuime, mis meil siin vurab ringi, järsku hakkab nagu midagi kahtlast otsima maailma internetist, et siis tulemüür ei lase tal seda teha. Ja siis on väga paljud riskid maandatud, eks ole. Aga miks siis teenusena? Väga lihtsalt, sobiva lahenduse valik eeldab kompetentse ja valik on väga suur, et sellist lahendust tuleb tegelikult targalt valida sellepärast, et see sizing nii nimetatud, ehk siis õige mõõtu leidmine on tegelikult päris keeruline. Siin tuleb arvestada väga paljud nüanssidega, et kui palju meil kasutajad, kui palju erinevaid võrguprotokolle me kasutame, et seda kõike tuleb arvesse võtta, et millist kaitset me otsime, mille vastu, et seda kõike tuleb arvesse võtta. Seadmed on väga võimsad, need on täna lihtne kätte saada, aga nad väga kallid. Et see investeering sellesse seadmesse võib tegelikult olla lühiajalisem, kui me tahaks loota. See on nagu relvastumise võidujooks. Pidevalt tulevad uued mingisugused probleemid välja ja siis nende vastu leiutatakse mingisuguseid kaitsemehanisme. Nii et sellega pidevalt nagu kursis olla, et on oma ette väljakutse. Ja halduse rutiinid on ikka väga töömahukud. Sellega tuleb pidevalt tegeleda. Elekter katkeb. On vaja taastada mingisugune konfiguratsioon, seda ise teha on lihtsalt väga tüütu. Ja olema osad, see IT-juht ettevõttes, ta võiks tegelikult natuke rohkem tegeleda äriprotsessiga ja sellega, kuidas rohkem tuua kasu meie äriprotsessiga, kui tegeleda mingisuguste rutiinsete asjadega, kuigi nendega ka tuleb tegeleda. Ja võtse usaldusväärsus, sellest on räägitud ka väga palju, et jah, me tahaksime, me peame usaldama, me ei pääse sellest, me peame usaldama üksteist, me peame usaldama koostööpartnerid, me peame usaldama oma töötajaid, aga varem või hiljem suhted katkevad. Ja kui see inimene, kes kandis hoolt selle tulemüüri halduse eest, peaks nüüd lahkuma, siis see võib ikka isegi olla väga-väga sõbralik, ütleme, töösuhe lõpetamine.
aga ikka ja jälle juhtub seda, et ettevõtted pöörduvad meie juurde, kuulge, meil on nüüd tulemüür, mis on meie jaoks must kast, me ei tea sellest mitte midagi, mis seal toimub, mitte kellegile ligipääsu võtmeid, et mida me sellega teeme. Ja nii on. Tihti niimoodi juhtub. Sellepärast, et inimesed otsivad uusi väljakutseid ja inimesed on muutunud väga kalliks ressursiks. Nii et teenusena on lihtsam. Ja see on see kõigile teada väga ratsionaalne kalkuleerimise viis, eks? Et siis me lihtsalt arvutame kokku, et mis on selle toote omamise kogu kulu meile. Et mitte ainult see soetuskulu, mida me seal määrime oma, vastavalt oma ramade pidanes heale lavale, vaid kõik see muu kulu, eks ole. Et kõik, mis puutub sellesse, et mis juhtub, kui ta katki läheb? Aha, mul on garantii. Okei, mida see tähendab see garantii? Et ma viin neile selle seadma, mis vahepeal, kui ma selle seadma just viin parandusse või kas keegi tuleb ja vahetab selle minu jaoks? Kas järsku mul siis peaks olema kaks seadet? Aha, siis ma juba pean tegema kahekordse investeeringu. Ma mõtlen seda teenusena, võib-olla on mõistlikum. Et see on üks mõte teie jaoks. Aga tulemüüri teenusest nii palju, et kontor peaks olema lukus uudishimulike interneti rahva vastu. Tulemüür paneb kätt selle pahavara levikule ja töötajad, kes viibivad eemal, nad saavad turvaliselt ligi.